Үтүө Мин таһа хаһыакка суруктара Полиция дьэ таатта хаһыакка суруктара кэлбитим наһаа үчүгэй. Ханнык баара киһи улууһун историятын билиэхтээх диэн ааттан кэллэҕим буолуо диэн үөрэлтэ. Онтон били условиятын эттэххэ иһиллигин кэмҥэ 2004 сыллаахха хаһыакка суруктары бара турар. Сылларга суруктарыахха сөп уонна алта ыйга суруктарыахха сөп. Ону маннык квитанция бэриллэр. Эн дьиэҕэр ыларга да уруттарыаххын сөп, эбэтэр буоллаҕына почтаттан кэлэн уруттарыаххын сөп ыларга, эбэтэр буоллаҕына редакцияҕа бэйэтигэр биһиэхэ кэлэн эмиэ ыларга уруттарыаххын сөп. Эн наһаа үчүгэй дии. Мин биир сылга уруттарар эбиппин. Дьэ күндү биир дойдулаахтарбыт, улууспут хаһыатыгар Таатта хаһыакка суруттарыаҕын 2024 сылга Сибилигин суруттарыы үгэннээн турар кэмэ ахсынньы 15 сүүрбэ күнүгэр дылы барыаҕа. Чувашола Таатта нэһилиэгин олохтоохторо быйыл мы билигин Таатта хаһыат кэнники инципилиантын олоробут. Бу биһиги Таатта хаһыаппытыттан оройуоҥҥа ыытыллар араас тэрээһиннэри буола турар быһыыны-майгыны кэпсиир. Итини таһынан кэнники кэмҥэ солун биэриинэн кинооскуола оҕолорун ситиһиилэрин, уһуйаан оҕолорун араас куонкурустарын, үлэлээн-хамнастарын кэпсиир сүрдээх элбэх сонуннардаах хаһыат буолан эрэр. Онон бу биһиги бу көлүөнэ даҕаны билиҥҥи да көлүөнэ дьон бу хаһыаты уруттаран, бэйэбит улууспутугар буола турар быһыыны-майгыны, тэрээһиннэри, онтон үлэһит дьоммут туһунан сырдатыыны ааҕан билэр, билэрбит олус интэриэһинэй дьаһаныбын. Онон бу Таатта хаһыакка суруктаргытыгар ыҥырабын. Ээ дьэ бу бииргэ үөрэнэр оҕолоргут улар үдэҕэ баран кэлбиттэр эбит дии. Ээ, Айналаах Алита дуо? Ээ. Убаастабылаах Таатта улууһун олохтоохторо. Таатта хаһыат уһурутуҥ, улууспут олоҕун-дьаһаҕын ааҕан билиҥ.